Coucou tout le monde, j'espère que vous allez bien, ça va, الحمد لله, ça va très bien, ça va excellemment bien, ça va super bien, الحمد لله يا ربي. Vraiment راني بزاف فرحانة, je pense que ça se voit, ça s'entend. قلت لكم بلي عندي اليوم une grosse annonce à vous faire, مفاجأة كبيرة. راني متحمسة, j'ai trop hâte de vous dire ce qui se prépare. حطيت لكم قبيلات en story une photo floutée, ما كنتوش تشوفوا bien واش كان كاين, mais y avait moi sur la photo. هذه عرفتوها. بزاف الناس قالوا لي ايناس شنو، ايناس تخطبتي، ايناس تزوجتي، ايناس هادي. Non لا لا، je suis encore petite, ما تهضروش على هاد الصوالح. J'ai une superbe nouvelle à vous annoncer. راح تشوفوني عن قريب ان شاء الله, vous allez prochainement me voir dans Erosium. وشنو هذا Erosium؟ اضخم واكبر برنامج للاطفال في الجزائر وين حنكتشفوا مواهب الاطفال. On va découvrir les talents ديالهم et les dons تاع هاد les enfants صغار الموهوبين هادوما, et حنكون انا مقدمه, je serai l'animatrice. D'ailleurs, je remercie Samira TV اللي عطاوني الفرصه, qui a cru en moi, qui m'a donné la chance d'animer هاد l'émission. Je suis trop trop contente. L'émission هي مسابقة تاع اطفال، كاين ورشات, des ateliers، وفي كل ورشه كاين تحديات, des défis، وين حيلعبوا 2 3 enfants يتسابقوا. Et bon، مانيش حابة نسبويليكم كامل le concept تاع l'émission حتى تشوفوها, et vous allez la voir très prochainement ان شاء الله، عن قريب، راهي vraiment على الابواب. Donc voilà، حيلعبوا هاد les enfants et كاين plusieurs ateliers، وكل اتولي واش le truc ديالو، le défi ديالو. كاين atelier chocolaterie، atelier photographie، كاين atelier par exemple bonbon. On a besoin d'enfants باش يجوزوا معنا في l'émission. Donc باش تشاركوا في ال premier défi اللي هو عرض ازياء، défilé de mode، لازم تبعتوا la page تاع Herosium في فيسبوك، نخليكم le lien juste ici، une vidéo تاع بنتكم لابسه كراكو، حاطه كراكو دزيري تاعنا، يكون l'âge ديالها بين 6 et 12 ans وتتمشى comme un mannequin, elle défile. Donc la vidéo لازم elle dure une minute، فيها دقيقه، وبعتوها la page تاع Herosium باش يجوزوا معنا في l'émission. Donc نوليو كل خطره نديرو des appels هكذا، des castings باش les enfants يجوزو معنا. هاد الخطرة c'était que les filles, mais la prochaine fois les filles et les garçons, d'accord؟ ما حنا on fait pas de différence، كامل الاطفال يجوزو معنا، وان شاء الله l'émission تعجبكم. En tout cas, moi j'ai trop hâte تشوفوها, je suis trop contente et j'espère être à la hauteur. Et voilà, merci encore Samira TV et je vous aime. Mouah.